Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay t'oqpa Willka Chakana nisqata, imarayku paykuna wicharichimunku mosoq videos kanalninman, chayman qhawarisunchis uj videonkunan p'unchay kay atichaw p'unchaypi niriyman. Paykuna takirenqanku sasachajkunayuq nispa o ch'ampayuq nispa, chayta uyarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masisninchista kay suyu Boliviamanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta, takiymantawan imachus qhawasunchis chaymanta, chayman hina riqsisun astawan kay t'oqpa Willka Chakana nisqata. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Magui y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Willka Chakana. Ellos han subido varios nuevos vídeos a su canal, de las cuales uno vamos a ver hoy. También pedir a mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan del grupo, de la canción, de lo que vamos a ver en el vídeo. De esa forma vamos a ir conociendo a Willka Chakana. Hoy vamos a escuchar la canción Tóxica en ritmo morenada. Tóxica no hay una traducción exacta en quechua, pero sabemos que una persona tóxica trae problemas. Entonces, se puede traducir así. Chay warmi ancha ch'ampayuq o chay qhari ancha ch'ampayuq. Ese hombre tiene muchos problemas o trae muchos problemas. Esa mujer tiene problemas o trae muchos problemas. También se puede decir sasa chakuyniyuq, que tiene mucho, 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 mucho problema y hace mucho problema en la vida de una persona, ¿no? Bueno, y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyariwankichisña. Uj warmi ch'ampayuq, chay warmi chay qhari ancha ch'ampayuq sat'in ninku, imarayku. Sapa kuti pay riytawan tukuy ima ruwaspa qharitama ch'ampaman apaykun. Kikillantaq qhari kanman. Chayta ichapis takimunqanku kay t'oqpa Willka Chakana, chayman hina qankuna uyariytawan qhawariytawan qhelqamunchis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay takiyta. Willka Chakana, música Guillermo Calle Quispe. Otra vez, con el poder de la morenada. Ritmo morenada. La Paz, Bolivia. Sede gubernamental de Bolivia. Capital Sucre. Y esto va para ti, mi tóxica. Kay qampa warmi ch'ampayuq nin, eh? Uyarina imananqachus. Escuchemos a ver cómo va a cantar. Willka Chakana. Sí, señor. Y la cantamos así. Ya no aguanto más el descaro de tu presencia, de seguirme a todas partes y a ti te terminé. Ya no aguanto más el descaro de tu presencia, de seguirme a todas partes y a ti te terminé. Una morenada, con mucho ritmo. Al mismo tiempo, una persona tóxica no solamente es tóxica cuando una relación se rompe, es tóxica cuando una persona odia por otras razones a otra persona, pero en este caso podemos decir que se trata de una relación. ¿Por qué? Porque hay personas que, aún sabiendo que terminó la relación, siguen detrás de esa persona, causando problemas. Y eso no está bueno. Pero no sé si nos pusiéramos en su lugar de esa persona, si pudiéramos entenderla un poco, o no lo sé, o simplemente ya es una obsesión, que cuando uno se obsesiona con una persona es Lo peor que uno puede hacer porque toda su energía, todo su tiempo dedica a eso y se amarga su vida. Ni siquiera amarga a la otra persona directamente, sino amarga su vida y a su entorno. Es difícil, pero así es la vida. ¿Qué vamos a hacer? Simplemente tenemos que aprender de los errores, ¿no? Noqa rini llaqtamasis kay uj warmi uj qhari kama ancha ch'ampayuq. Imarayku munakusqanrayku ujnin manaña munaykichu kunan kaypi tukukun ripullaña t'akanaqakunachis nispa. Ichapis warmi ichapis qhari mana kayta munanipuni kay warmita qhipantapuni risaq o qhari niman kay o warmi niman kay qharita munanipuni qhipan risaq mana kawsaynin hinallachu kanqa noqa tukuy ima ruwasaq paywan kanaypaq. Chayman hina ch'ampasman sat'ikun tukuy imas ruwan chayman hinataq llakipi kawsan imarayku. Yawar ayllunpipis manaña sumaq kawsay kanchu imarayku payqa kay sunqu ukhupi askha chiqniyuq manaña munakunchu ni pitapis tukuy ima ruwan ch'ampaman sat'inanpaq chay munakusqan qharita o munakusqan warmita. Chayraykus noqa nini kay kawsaypi yachananchis tiyan pichus nin mañana tukukunña kaypi manaña kayta munanichu qanwan chaypi saqepuna tiyan, chayta yachana tiyan. Kunan uyarina. Me estás siguiendo por el Face, mi WhatsApp no deja de sonar. Mensajitos por aquí y las llamadas por allá. Me estás siguiendo por el Face, mi WhatsApp no deja de sonar. Mensajitos por aquí y las llamadas por allá. Tóxica, tóxica tú, fuiste mi primer amor. Búscate otro amor, porque a ti ya te olvidé. Tóxica, tóxica tú, fuiste mi primer amor. Búscate otro amor, porque a ti ya te olvidé. Es bueno olvidar. Bueno, me parece que Wilka Chacana ha sacado una canción que es, ¿cómo se puede decir? Como si fuera anillo al dedo en la actualidad. Porque antiguamente cuando una persona era tóxica, iba detrás de ella, le perseguía y todas esas cosas, mandaba cartas, flores, hablaba con los tíos, las tías, todo. Hoy en día ya no es así. El ser tóxica es hoy en día es, como dice, llamadas, WhatsApp, mensajes, publicaciones, que se entere todo el mundo de toda esa relación y tantas otras cosas que se puede hacer. Yo creo que deberíamos aprender a aceptar el rechazo, el no, porque si no aprendemos, no maduramos. Porque ¿de qué sirve hacer daño a una persona, querer hacer daño, querer forzar un amor que no existe? Yo creo que es mejor invertir ese tiempo de conocer gente, conocer otros hobbies, invertir tiempo en cosas que a uno mismo llena y a uno mismo hace crecer. Y con el tiempo, volver a enamorarse. Eso es lo que pienso. No sé ustedes qué piensan, pero esta canción está muy buena. Noqa nini llaqtamasis kay taki kanman kaykunan hamuq pachapaq imarayku. Kay pachapi warmisqa ch'ampayuq sat'ikuy munan WhatsApp, redes sociales, chaypi apachinku chaskista hina, tukuy imata runa, tukuy runa qhawarinanpaq, chayman hina uj p'inqakunanpaq. Unayman hinachu kaq, unayqa riq kanchis, pichus munakunchis qhipanta, chaypi qunqur chaki pacha, chaypi qhispichiway nispa, kunan manaña hinachu. Chayman nini, imapaq chayta ruwanchis, imapaq pachanchis chinkachinchis, nuqanchis ñawpaqman thaskirinapaqqa, kay umanchispi yachananchis tiyan, saqiwanchis chay runa chayri qhipakuna tiyan, o saqiwanchis chay warmi chayri qhipakuna tiyan, mana qhipan rinallachu. Imarayku nuqanchis runa hina wiñananchis tiyan waj hinata. Chayman hina waj hina kawsaspaqa ichapis waj runa waj warmi riqsisun chayman hina astawan munakuy kanman, Kunan uyarina. La locación del vídeo es en La Paz, la calle de las Brujas. No me acuerdo el lugar este, no sé si es la iglesia. Ya mis hermanos bolivianos comentarán más para que ustedes también conozcan. Ese cariño especial. Willka Chakana es un grupo con mucha trayectoria, según me han informado, pero ustedes que conocen, comenten en la caja de comentarios. Mensajitos por aquí y las llamadas por allá. Chaskis, apachimuanki kay laduman, waqyamuankitaj karu waqyanawan nin, ¿eh? Ay, chikamillay ruwanki chayta. El descaro de tu presencia, de seguirme a todas partes y a ti te terminé. Ya no aguanto más el descaro de tu presencia, de seguirme a todas partes y a ti te terminé. Manaña, manaña munanichu ni qan qhipayta hamunaykita. Chayta ninku ari takiypi uyarina. Me estás siguiendo por el Face, mi WhatsApp no deja de sonar. Mensajitos por aquí y las llamadas por allá. Me estás siguiendo por el Face, mi WhatsApp no deja de sonar. Mensajitos por aquí y las llamadas por allá. Tóxica, tóxica, tú fuiste mi primer amor. Búscate otro amor, porque a ti ya te olvidé. Chacana. Es importante, por eso digo, cuando uno dice no, no, no insistan. No insistan porque los que van a sufrir son los que insisten. Así es que, aunque duela, mejor es tener una cicatriz en el corazón y seguir adelante que tener la cicatriz en el corazón y seguir insistiendo y seguir creando más cicatrices. Noqa nini llaqtamasis, amaña qhipakuychischu pichus nisunkichis, manaña qanwan kayta munanichu, arí noqapis ripuy nillaychis. Imarayku, sonqonchispi uj t'iri tiyan, ¿eh? Chaywanqa kawsanchis, ichapis qhipan purispa ujnin, ay, kay, kaytaq, munakuwan chay qhipay hamuchun, tukuy ima ruwaspaywan astawan t'iriyachinkichis sonqoykichista. Mana kusachu chay, kunan uyarina. Búscate otro amor, porque yo ya te olvidé. Tóxica, tóxica, tú fuiste mi primer amor. Búscate otro amor, porque a ti ya te olvidé. La paz. Bueno, vamos a ver los créditos de las personas que han hecho realidad el vídeo que estamos viendo. Ahí vemos de fondo la ciudad de La Paz, con su poncho blanco, ¿no? Dice, grabado en Centro Cultural Museo de San Francisco, calle de las Paraguas, calle Linares de La Paz, ¿no? Willka Chakana. Ahí ya nos han dado la locación, de los nombres de los artistas, todo. Autor, letra y música, Guillermo Calle Quispe, arreglos, Franz Hugo Rojas Calcina, intérprete Willka Chakana, agradecimientos, sombreros, Rocío en esencia y elegancia, tienda de centros y modas Sajama, cholitas, guías y ya todo eso. Ustedes lo pueden leer cuando vayan a ver el video. Y como siempre, voy a dejar el link para que ustedes vayan a su canal de Willka Chakana, a suscribirse, a compartir, a dar like. Así vamos a seguir apoyando. Lo que les pido yo hago en todos los vídeos que estoy viendo, que estoy reaccionando, porque de esa forma ayudamos, porque si no hacemos eso no ayudamos en nada. Espero que lo hagan con todos los artistas que estamos viendo en este canal. Bueno, noqa nini llaqtamasis kay qhawarikunchis, ñawripuykichis chay willaykunas ima pichus ruwarqa kay video, tukuy ima maypichus ruwakun chay tukuy ima willamun kay videopi. Chantapis nini saqesaj link canalninman kay T'ojpa Willka Chakana nisqamanta qankuna rinaykichispaj canalninman munani nispa qomunaykichispaj, suscribikamunaykichispaj, qhelqarimunaykichispaj, chaskita jina apachinaykichispaj tukuy laya redes sociales niykichisman, chayman jina yanapasun kay takiy runasta. Chantapis nillanitaj, tukuy takiy runas qhawarinchis chay canalesninman rinaykichis tiyan. Imatachus mañaykichis chayta ruwanaykichis tiyan. Chayman jina yanapasun. Mana chayta ruwankichis mana yanapasunchu ni pitapis. Qankuna yanapay munankichis chay chayta ruwanaykichis tiyan. Kaykamalla kachun llaqtamasis allin pachi waj videopi tinkusun.